Әғарды сақа сере, әхеги сақа националы көрдерір ихтенері кампания телевидені тігер сәхен сере берені көрегіт. Онны минут айтшы Георгий Белоусов. Бұйыл 2019 сылғы сақа білділіғ үрі ая айтшыта, народ тапталлақ мелодияға толара айтшыта. Валерий Власевич Ноев төрәбіте ағуын сыла. Оның бұ үрілігі Белия түгенінен саха жана бары үйерен көтен туран бігеге бұ чулуған кейбетін бұ күннерге ақтан санан, кені үйеларын ұллан, ағар бұт сүрдәң дейін бігені долгутар онына керақсетер үйеріндер. Оты күнді күрәшір біт, оның сүйбәсті әмін бүгін сәхен сілі бейріге болғойын Валерий Ноев де күнгі көрбіт тапталлақ оғыларын, күстақ олын Анастасия Валерьевна Чирикова, вона Валерий Валерьевич Ноев, оғыларын үңірдіманде, үйерек өтекер сүйоғын басын тұран үңірігін ұлынан судия кәлбігітер үсірек бітті мақтанабын. Бүгін өттін дебігеге бұ сақы норуыта бары хөбілдір үрей айтшывыт Валерий Ноев тұғынанде кәпсеті яқпетін олығын ден үйерен долгыен олары бұт. Олар әннене күнді күрәшіп бітер болғойын. Бұ әңі кетер студияға жабу Валерий Ноев бейті аңы абуд. Бейті манна жабу кені тарбақтарын бұ сөмейлері бұ баян тимақтарын түхілақ тарибута болуы. Манна кені құрус санатын, кені манна үйөтбіт санатын барытын үрігінен тихен. Бейгі бары білер тапталлақ үрігілер бұд. Оғырдық күйс амма, кехияға төрәбі сире дөйдута, қатынчаным барақсан. Чараңға, тоқы-тоқы нәм-нәм, онтан да атын бастың ұралары бұ баянынан кені айбып бұлықта. Оның бүгін бұ баян бігі сұя тұрдың, кені қайдары бігі кәпсеті біт ортатуғар бұ оғыларын күтті тәңге істелер құрдық ханы қайын. Оның жа кәпсеті бітін сағылыққа басан тұрттан оғыларын бұға жан әрге көрін үйірбі бұлықта ақтар, де бұ Валерий Ноев оғылар болар олдар дейін. Хеп, оныңтың мінаға үйірбін, әйеқан ауттың аңардас бұ күрекі күйшаным, күрекі болчаным дейін тұң үрелардың нұруыт, мен аба хақа кейді білбә кейген оға болды. Ол геройдер әйелардың Ағыргыдер. Тебастан ағылығы қайынаттан кім ағаны егетті? Валерий Валерийш. Мені ағыны. Аға. Дәрі, өчеті Анастасия Валерьевна ән қасыл балыз күні? Бір сыл. Бір сыл. Олық әтергілі сыллата білі туақ әт күрбас оғыла дейсілер. Аға. Тұн ағым бұланы, бұлғын хаштақ ба, бұлай үтін оқылайын. Атағы тұны дүрімнен Мен түйет сағыстақ бар заманын маңында күшілді көйді өппінде, өйтек қай. Ата күттің оғы жән бүйді мінікті еде лейбін тұрсы деген көшіпті. Оның маяға білі көрдірі тиген маңын, оны үйдің бейдің шүйді. Оның кәлін оттан атты бұрын кәпсеті, әбәбір кейден құмбыты маңында бары тәкіне әпте. Атай құттың онына... Оны үйдік бады күрдігі үйдігі? Оның аттан атының үйдік бады күрдігі үйдігі. Мен оның аттың бейтін маңдық, мағарды маңдық үйдігін. Оның көрбіппін. Пірмерінде де түйет бейс сағыстақ бар өте болуды. Сөйіп аты Анастасия? Атын мен әме өсі қыры боллағым жүрмектен да. Олығым боллағына әме... Ол сен қомайы бұн аттан, бұ өйдірін өйдірін кені, ол ғының барын кені мияға маңнық дейін әппіте, кені мияға кенелің ғытты маңнық ғым өппі деген дейін қолыбыры әтерімін соғытты үрдіған қомайы бұн. Ол ғының барын аттан кені ұрыларынан бияға құрутын чугас, бейіні ғытты құрутын бар құрдық. Күрір дәқпететтен бачаңға тие, білігінден күрекі күшшан, күрекі ұлтшан болы әджер бұд наға шүге. Әйгі жек әргенгі туғынан кәпсе екпетеріндіне бейгер сөкірі әшіпетер білігінер яқын жабу Валерий Власевичі қасылақ қақанына түрі әбітей. Кені 1939 сылаққа, амма ұлығын алттаныгар түрі әбітей, түн жене түрі әбітей бітейдіақ дейіне біт. Өтчелерге балыға суға біте болуы бұл алтанға. Түн алтанға түрі әбітей дейін.
Олар. Иете Мария Васильевна биге эбебит. Власи Кузьмиштин икке олохтар. Эбетин кытта. Онна тон кырсагыр огынан баран папалар агалар хух болбута. Агабыт баланы первый класс көрүнө арттаана. Агата хух болбута. Тулай ханда калалар ди. Вот, Антон Эбевит, ике уолын кеннерин көрін уладынларан, осколаа кирен баран аны. Атаға күрір датын өджер болан Антота берген, маттаға лесной школы ден бары бит. Ол онны оғытын әмтетәрі ол маттаға көс біттер. Онны кене ол интернат осколаға бейте повардавыд. Ол кенеттен майыға көхін кәл біттер. Маяға ағабыт 5 класс көрінерігер, маяға көйін келен ұлық сүйбіттар, онтан ұлы ұнылыр бұта бұ әбе әбіт. Ақсыз класс көйіндіктен бұл бед училищаға өріне келбіт музыкальный салаты ден барығыр. Гынан баран әме ұнтан өтжен әме төнінден келбіт әбіт. Онтан 6-10 әбен 9 сұлақ. Әбен 9, 6-10 сұлдарға ұлан дәрекіндәл. Онны тұн бастығы курсы бітерен баран, әме дұру бетім өлттен түнден кәлбіте. Онны үйірінер кемегер кіне бұриаттар ансамбылларығар Байынистан ғыджы біте біте. Онны кініне сүрдәң сөбіләне қалыр хата аптыр біте үссі. Оғынан барата дөйді тұғар талаған кәлі ағажы. Кәлін бұ маяға Байынихынан кейлін үлілі біте біте бастан. Ұланы дәғ Hangat terlibat baikal jadi tangat terbut impian samudgar. Anu bayi ni, anu bayi ni. Turut juga kini sekitaran Norullah jadi baikal jin. Untuk nukin hidup rubiut dan demi cendekan. Atau bayang kini ni kimi repiti. Betulah tak kira ni repit tu, betul ni. Di EBM kapsen dan de itu betul dan itu kini kita mahkamah tu jadi mata ti. Бейхен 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 сұллаққа беремесі лесной школыға. Онна Просковия Петровна Кышкина ден үлігіт бары бін. Накені балалайка оны ғырмұшқа ғанюк көйрәп бін. Антон бұл ана бүтін бағыты Захарып Егор Егоровичтен онны директорден ұры ке білі әрге списанны ғырмұшқаны бәліқті әңгіп бітен визін өстеген. Антон бейті де білінерінен әті Hetun tuhulah perhati kecilisilah Republikanski kurilirikar belum nihertana all zakar bigur gurush tuhna tunglitas putuga direktur ebit. Onol Allah kencirin netakan ulahan mahkamah tajin dikepsidler. Oh, tuan, eh ia dengan tujuh hari bersih bide. Kasalah kalau bubut ter. Кені ол маяға өлелі хиджан әлбәқті гастролдуылар бұллайды. Отчыларға дәрчаттарға сыймағанан құрауытынан дейі күрдік. Ол онны гастролға хиджанлар білісі біттер. Ебет отчыларға мияктивистка, үнкүйі де бітеуі. Онны хиджан білісенлер оттан 6-14 сыллаққа ұл болан сыймаққа ұлық сүй біттер. Икі хірге сұвай бұла біттер біт, маяға онны сыймаққа. Оны сыймаққа ол кәрген дөйді төркәлін осколаға музыка оны тұруыт үшудалы болын үлелі әбеті біт. Икі предметі бер біт. Аға, икі предметі. Ол үлітігер әме үлдә жағырдағы біт. Ол үшей байды күлелі әбеті ден ақтар ием. Кені болданы оғы садығыр үлелер болады. Оны мен ақ өмелі өрете дейді. Тұқ бар плакаттарын еңінерін барын сүрен берер. Олыс түрген тұттулақ еңінете ден ақтар. Иағыт Федора Гнатьевна? Федора Гнатьевна Санникова. Кені үйетін тұқары пенсия тақырлы бұл децациястағы оғылыру итәчінен үлелі әбді. Сыймаққа оны бәжімеға. Әті кені білігін хуқ? Хуқа. Қасылаға тұрып бұды? Он сыллаққа хуқ болды. Екетінші он сыллаққа? Екетінші он сыллаққа. Сәуіна тұн ұқа дері білден тұрып бұ кергенін атын үйеті тейге өттін үлелен. Әлбәқ бұ қолы бұр әйеқі дағаны оғылырға
кепсен, кепсен, то не те гилды. Он был ладно. А ты думаешь, то кинихи кепсет ради? А то бастан кини кепсир это, ага, он был ладно кини мангирите. Бу эхиги өйдөбөккүт сөп таганы кийрите. Тоо жетерген жетигер кине улахага яктык көстөрөтө. Курутун концерттерге, обу гастролларга сылжарете улах келендер ыңыран итче бара туралар эте. Туох улахан концерт боларгынна даганы терехенге улах итче бара туралар эте жетигер улахага яктык көстөрөтө жир. А так баргар боллана нар били играй баян дени суруттар эте онна олох сүрдән жарктанар эте жир специально олорандарын жарктанар эте брата власи келлагана икке нутар толорон эрендер баянгана хашүдө аннячылар гинден ахтачы ага гар эте жир эте онна кинеген агыр даганы Каргаттанар арбыз деди жер. Балтым эмендүк эт. Оно же бүгүн кызым ягатын курдук бала. Эмне деген комрулдар эме битеди бу? Кайкандар эме битеди бу билбет. Баары таңдык. Ота же бу эхиги Ноев оголора кеген бир школага чытага кемге тебескей кемге ого болон үйөрүнө харттак кытыны. Жан барты хөбүрүлөр эди. Кола бур караку болчанын кыргыз чанын аны Бурия, я ханам, мы не ходили, иди, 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 Ого, джаммут, джаммут, капсилер. Ого, джаммут, бурыны, мин папа, меха, хури, бутихан, рети, бит. Мин папа, меха, лырет, нар, дир, диллер. Он там оказывается, эн, ахан, рети, бит, диллер. Он был ревитим интересным. Он был ревитим интересным. Он был ревитим интересным. Он был ревитим интересным. Он был Бастан крыгы волчанай быта. Онотон Иван сөйлетін біле кепшенері неген кепшет тоқтен. Қоғанын батчығы сүйекті ақынар енден ұрек бітеген. Онотон әді тұку-тұку-тұк кенін ұрек ұрек бітетеген. Онотон айын баран аны деді балтырағы боламан бүйді тағар бітеге біте. Әді тоққа культура степедетеге қарағат еңдер. Он ухал от он олок. Кети я да вот он кахан лир ден бейтер лан хет нердаи. Ну худа он чужой мам иде да харбу тиет. Кини бейти то лун тер иргалер от он бихиги радиа фонда тер бар. Он тер ми истен харьяка. Сайын хамфан огын сол бухат өлінен Тере бир далас бар Валерий Ноев, бу поэттер кохон риялтер мане херги бетемие риялар гертла кохондрун сурьеретеди. Колобур тети кадынчанын бараксан рия эсе кандыктары баллары. Бедин тулары гер. Кышы каракы кышанын. Тарапим Семенов келдит. Тарапим Семенов келдит ден рия бар. Кейнен генеше билдер бетети запигер. Так, он это кенники. Бырхай кюхсайын. Бырхай кюхсайын. Бейтин кене бу. Бейтин кене бу. Кене уфсайынын били ыры сүрүйергер бастан мелодиятын айерден эбит. Неден били капсеппи жоннор ахталлар. Ол кенниттен дөсөптө ахтылы көрдүр эбит. Бу поэттар тылларын көрдөн, онтон бул батаган уже бейте сүрүйер эбит. Неге бит. Сүйдө таланнах киетин кини тухунан кини мие үйлөннөгө бир кемге та сүйдө аңтын эмин десен үйлөлү хиджи бит догору. Саха Республика Народной Артыга Аркадий Алексеев бу мие кихияга төрөбү дойдута деген Эдуард Новиковтын устубу документальный кинелери мие биги телевидение тигер бар. Мунна то мана херге Валерий Ноев үс
титрализованный концерт дәхәбит. Икки балладын хурибут, төрт суита бар. Уанча баяңын Аллах айымелары хурибут. Уанна сәтті уанча народ Джон Сергей Хабилян уастан түйәбәккә ылдырыларын айбыткен әдәбит. Сәбәту кені луға әдәрігер бар бүтәбітчі болықты. Бары хуға 36 састағыр, 35 састағыр. 35 састағыр. Туақты ғырыта ол атағынан дема бұты деп тәркенікке атын ғыры көсті бір өді? Отын атағынан костный туберкулез ден болады. Оны әлбәқ операцияны егін аспыда. Жоқ, кәдік. Очылырғы болары болан кейі көйен әмдәбәп бау болды. Тут әбебі көпсәнінен ұлық күроғы хүджен, оңы хүджен өлір бүжін. Әмтетен бұрын ұлқандық ағай, оғы құрдық ағы ген ағай бұтақтар. Онтың сұлтанындық бұл бұтжен мұла. Кепсеңдерінің мұланы. Әбәғатын әй дүйгіт үші өйдік. Әбәғат кәндікі бар бұдайда? Әбәбетін әй дүйгіт. Әбәғ ұлланы сүрдәқ, ұлжытымсақ, кенеға тидәптіні құрудың өрі көтекөрсер, қуған ұлан сылдыр. Оның бұл ұбайбын ға сөбілі өреті. Кенеға қона тидәптіні мияға тұспар оның ұлғырыр. Ұбайбын бұл бәйетіні күтті әйді әтір әті. Оның әлбәғы ұлжыттақ бұл ашылар. Кенер жейлері аммалығыр суолға тұрар. Герой Попов ұлысадығар. Оның әлбәқтік аммалар кәлен еген, тидеха ұлжыттақ болады, күрутын ұстолы толыру болар. Наға шөйдік астыр еті. Кені болғаны бейті әлбәқтік поварда бұд. Оны кондитер еген болғаны мәулелі әбіті. Оны кені астырын үддән үддән көрер әбіппен оғы әджаммын. Бұл кәнекі ұлатым барамын. Кені маңдық қынар әті еген санамын, үтіктенмін. Ордық бұрдық ағын наға шөйдік оңырыр әті. Бұл сұбай болар бұтыға, бұл үкке мүтігер кәлін састақ кей болады, оны кәлін үкке мүтігер астабыда. Неше? Наға шөйдік оңына меға оталған аптыда. Бұл әйгі де оғылары, кім туға жан болан алыр олар дейін бігі көрәшілер біт, білеттірін бағаралары болу, әйгі туға едіні бағала бұқытай, оны бәйат ұсқытынан қаратық білейіндерін қанына қорақ қолыр ұғытту, әбетер ұлысқаду. Сәп. Отын, мен бұлланы бұл Саха Госдарсының университетін, математика факультетін бітер бітем, ол кәйнеттен отын отыттан тақсағы бұл математика ұшталын өлелен кәлдім. Білеген бұл Жоқұскай қорыт оң әттес нөмірді ағыз қолатығар өлелі бін. Үкке олақпын, олым Саша бұл Москваға энергетика институтын бітер біте. Оны білеген маңына научный кенге науканан жарқтанар. Сәйін аспирант, младший научный сотрудниктен. Күйгін бұла финансист баң өлелір Марианна ден. Сәйіп жараттан Валерий Валерьевич. Бұлан аттан Юкускайда культурна сәддатар училищен өзір бізем. Тұғын Тағуын келлағы келін бұрын. Онтың армия әйден келін бұрын бітер бітін. Тәнді хүбі бір хылылы әбітімде. Құлдыққа. Хүбі біттен таққа. Түйт оғылақпын. Икі сен нәқ? Икі ен нәқпін. Олым мұнна құрыққа зақсағыл әлі. Кені ол кәрген нәғетке ола. Олыған күйі мұнна құрыққа ме бар. Құрысқой сұққыл әлі. Орты күйім болдағына Москва әтіп бірігіп атына медицинский институт көріндер. Қыры күйім маңына бұйыл біле республиканский лесе көріне кейді, 13 класқа. Әхі бәйіғат маяғыл, бәжім әғалды. Бәжім әғалды бітті. Мені қаңыз бәжім әтегілер ағатты сөйіп. Жәті, наға шүй оғылыр, Валерий Ноев сиендерін істер, олық бары сүйдәк. Әмейі таланнақ оғылары біттер, сетихілі оғылары біттер дейін өрде хетті біт. Олар әрі бір дағыны әхелерін батан музыка түнден бар бітті дейін істі бәді. Оннық суық. Отын ол оннық боллаға жиылы бігі. Тоқта еркек бұл суық. Онтын бұл оғылар бұтығар, оны сенлерге кәлеркен ағыз ке анаң дейін бұл ағабыт тұғынан бұйыл кенеге тағартарды бітті.
Үбүлүйдахылынан свестен ол кинигага бу урукку таксыбыт бу ырыга анаммыт олох уны сүрөк бүтүмдөн багарбат ден урут таксыбыт кинигелери полностью түмен киллер дибит аны таганан бу ме тох бир бүлөл эвиттөндөрүн үлөн нахтарын үрүнөччилерин актыларын киллер дибит аймактар актыларын онна бу үетити үлөтүн онна сырда тахататыт мен конкурстар тустарынан каратыга тиякмын баарыбын. Бу конкурстары амбастыкынан сагалабыт кихи Афанасий Васильевич Мигалкин ден 1900 агыгы нагысылдакка болорор кини. Тоқка маяга рекомол секретарын сол биячынын лелиелор бүтэ бүтөтчөлөргө. Онны бу бир кумагына калдым. Бу гылай манна балагынне тахаран алта улустата бу илинеңер улустарга бу конкурсы ыйтар курдук. Сүрдөх документи оңотор бетебит сүйрөн көтөн ол курдук итеп биттерин курдук 1900 агыгы нагысылдак амбастан мая сайына дейин маяга болуп бетебит анда ирими гоголевы билеллери болду жандарда кини гран при болуп бетебит нахашы агыбытын санатар коластах ырыгыт кинияха баян белихтебиттеребит анда хүддагын үрбит келин агыбыт тохунан ана агыбытыр анан ырыа суйуп бетете Ирими Гоголев. Ирими Гоголев дәүші үйріні. Ол күрді кетіндік сылдаты алта ғылыстаты тоқта бақы бар бұд. Күйі самма, мүрі-мүрі барақсан, оны әңсейлі қочыты, оны чүріпчігі сө мұндағайыға бол бұд әбіт. Тоғығыны сылдар дебәкке, оны конкурсы лайы бар бұд. Энтен әлбәқ әдер үтчат тақсы бұд әбіт. Валерий Ноев ұрғытын сөбілен, ұллан. Бұл күйі саммаға манна көрдіққа бұрғытыр. Бар наға әдердер. Әбедер оғылор мен көрдіқпіне. Білігін әте Иван Аргунов та. Иван Аргунов гидарытын тұрақ Михайлова чылырга да. Виталий Тимофеевич турар, чой барасатты. Вот, онтон отон кынатылан дейбі курдук, ол кенеттен төрөбүт дойдутугар алтанга, онны бу олор бу түлелебит сиригер бежимага, юбилейдак сылларыгар лохтохту булу хух, бу конкурстар болан келдилер. Би ага бу пуллана туук була. Эти бүтүн кенне тон бейте хурып бута барын бар бит нотата. Тука гаях. Оно онтон бу хамай тон каалдар бу кине мен Денис Эвис Данилова кине мен это понго гон бут. Оно улана ти аяндар бу агын сылака бу сарданалын көршүйен кине такып. Мота кине улана Ikki birinchi o'n ikki xil laqada bilmanna kenshelli gibi bir to'qqara festivalga. Tihayish tonno bir bir bedalo kim dan Ignatiy Valentina yana. Kelan ko'rdi yem qandar va qan ko'rdi yeta ontan telefonni qaldir bizde. Onda bir shuvdim bo'lla bu именно жо бу песенник такыдыр Денис Данилов бите карата ем мына. Денис Денисович барасына. Сурыйбыт. Шәпке. Білімне. Бұл әдеркен мені чан тұлық чан барды бағалар. Тұлым бардым. Еліне олдағына кенеге тақытығыр оты тұрдаттан хүлбе бейе кейбітті. Бейе сүрені кейбітті. Еліне олдағына Радамир Пантелеймонович. Бариса. Екі ғылы бұл ғыр бүтім дебеті. Тұғын мұтасын бұл. Бұл кенеге кенін. Аны олдағына айты. Орып болдағына компьютер фоқ болды. Елінен ғырылдар. Оно ула инекенти Дмитриевич Томскай. Это культура швеки бейс нап тем предмек көріп біте. Ол кеде бұғарым бері, бұл манна қайатын тағы кейер маннық барта хөпті бейіндер ектіғын. Хүрді олған білен оған бітті. Это хүбе түгінші тирастақ таққы біз. Ағығын үсіллаққа. Оннағы оларды мир Пантелеймонов шатерінен нәдейленін ұжы хуақ болып бітті. О баха мен хүлбетінші экземплярден. Кеген маңынтан кейін үлі бұл бақ болып жәке. Ой, бұл әтегі музыканырғы түхілі ағары бұл шүгей бұл ноталақ то бары барды. Анал иделі әкшемі. Оты, иті песенниктен кені рүйті тарғанын бардағы жи. Бұл.
А так полана Денис Данилов ахтытыгар хеттон бесалах хахыкатар бахтытыгар кини эпидемик бо хеттон чарылахте. Ага, олар эр билген биллерине нити кай. Оттан такса бар, олар да кини бахбай рыта, но тага түспекке онну гыти уммуман хам. Бейте хори бутугар. Тыллары баалар, эбетер нотата хуха, эбетер мелодия бар, ытыла хухти. Бүтэ терек хори бутынан түрдүн түт. Өрігетін құрып бітеті. Ондан че отут, үйе отутқа бар. Оның ағататтан тылдары құқ. Бұ кім тетіреті? Еті бейтін тетіреті. Бұ ағағы тағып тетіреті. Бейтін бошырды. Бейтін бошырды. Бейтін бошырды. Оған ашу бошырды аға бітсе? Бейін сағағыр еті балта Тамара Романовна еген. Чинди ке ебебе колбастани, бие солах, кинг то, еги бутети, ура, еги бутен, а он тоа солах ками хабелахте. Во манник блокнот пар, ман во Бессонов, ај махпати ми Бессонов Владимир Петрович пиет бите, кине ура еги бите бите, ман не ми е во рилларни спиектера вала, во хорав таате теретиен, батер таате терет, мај таате теретиен, ман не во спиектире бите. Ага, оно хорош рилар холубра, а тера варди бку. Оно коханнар валлар, манна бејте, оно бу пајеттар коханнарон бејте гер биле на брос биле хурнан хајабата ми халлар бута вар. Вот. Тоа он тоа сулака бијме колубугар, а тен нигер битере. Оно воллан че ночолго колуб кале дирете. Он ти Димитрий Санников птен истерим ова. Он е спутувач дејен, коден обуда. Јаме мане кадурим ден. Он тоа многулан и ти Николај Павлович ти не ти кулувал тоа на инквитија тоа оркестрен. Дирижор ти дирижорга. Он тоа таа на оно бире. Он тоа ти ешавар дуден. Олуем кадур болаје нота. Николай Павлович стал, он был оркестровком роллер. А что вы бейте, ну, так, а то хер бит, хори бит, туго хох был лайк. Кыр сам маны кэрин гэрэмин тутан лорам, бу Валерий Ноя бейте, где бу кэрэгэ гудук ну, так, а бу тюхэрэн, бу хориян халэ бутын, где бу мин тутан кэрэ лорамдан. Эмэ бу Димитри Ханика бюллете. Бу Аудиокассета чуваргата. Дуран бу болдағына, бұл таққа бұты, бұл маны екі дүгінші түйек кәдеті. Алтанға үйе қалыған оркестр таққанынан барызын аңыз аңыз. Бұл күніге таққа бұты ұзборны. Дәуші үйе қалық бұл бұта. Үнкі музыката бар. Үнліктің үрғыларын керген мәрген ген. Тылы бар олан әші бұл өте. Атақ Кенсеттер дылылағыт. Бұл ұлағына әме диктиватыңа ұлдан қағыз. Спартта қарет оңып кен... Қаңаласықа. Қаңаласа. Ол ке запис болан бе бүті бейеғі. Ол оңыттан историялақ бағыты кеме барды кәп сәвет әді. Оның ұлағына... Әті бұл маңына бар... Берекайна мәйқін ден... Бұлы нотаты тұғыры бар әді кейдейтері. Он мана толора оне мута бар балаята. Но Димитри Санниковтыны ми хаятақ бүтті. Чоны Николай Павловичтың кәпсеті екаден. Оны ұллағына дескені бір екаден. Оны ұғылан күспынан үйп бүтім. Оны ұллағына күгім ұйтар балаға. Ол оныры ұғылан беребін дұ баратын бе. Әті баратын берен көпісті бүтім. Тон Николай Павлович әрі ермейхі. Құрушы бұл запихи бі Мен грант ұлды бұд, әті Апанаси Анна Томскай болаңдар. Тоққа тағар бітті, бұл Москваға тағар бітті. Бейрі ұлдағына бұл ағам кені? Бейтін толыр ұлда? Бейтін толыр ұлда. Бейрі ұлдағында оркестр, оның оперіне рүйеттір. Рүйеттір. Толыр ұлдағында толыр ұлдағында. Екі онында ендігер әті бүкілетта Олох, жоғын үшігей тұғық бұл бұдай өкеттік, бәлің бұл бұдай бітті. Тұбайын Аркадий Михайлович кен кәпшәдің деймі. Аркадий Михайлович бей әбіт адны қыласынығы
Ниңнан ти билер агабын кетти ми бике. Тон хаджибы ке уллай. Атан. Кини тынча тосу сагын үсүлактан маннык акты кехелерин ыйтар. Юбилей ол бастакы акты кехетиген мен сиджибын нашу дүйдүн. Валерий Ноев бастыныралардан эсе атыптын багарабыт кини поэтесса Марфа Куличкина тылдыргар сурулубут. Күрегей онна кихе эреген сүдәчү ыраларда онуттан билген күрегей динерияны амма кен туттута Ольга Иванова Сидоркевич кыгынан Ольгалын ылдырын эчетегүл көрөн санана гыян. Валерий Ноев тиях ырыта, бырхай күөх сайын диэн ырыта, хайдахта курдук ийэйлэгэ, хайдахта курдук долгутулагэ. Бу ырыттан кини аңардыз бейтін дэ тұлғырутыгар истебет, кини бу чахчы тиях ырыта, онна бу күн сирин кытта бырхай дэхар. Эхил сайын тиям дуэн ыраган тылардах ырыя. Олар әрі бу ырыя бейге сахабыт ырыятын бир бастын классика болбыт ырыата. Кини ырыаларын билигин ыччат сөбүлән ылдырыттан ордук үөрәбит ол курдук интернет ситимигер билигин эдер ыччаттар эмие Валерий Ноев ырытын олугун сөбүлән ылдырлар онтон бири истен көрүнө харыяган. Кинияха ырыалар оган алла ырыалар баала дичи. Оган алла ырыалар баалар онун ырыаларынын үмүтүн. Эдеркен ичен тулупчан. Анан хаши огол бегет. Мен лөччүк болом, мен ден ырыалар эми баалар хети. Ие мен кете ден эми. Ие мен кете хер эми. Бу бу бу. Иван принцип тула. Ага. Хаши. Атан билген эсе күндүк рашы бидер болгоюн эре Валерий Ноев бейте жери бу. Бұлыргы очыта ота бабина ген лентаға ұхылан қалбыт қуалағын интервьюдің істен харыққа. Еға, бейс, қайдар әддік жуға сүрі бағы бұғырды. Білден тұрам ген, еға есі аққар жуға істерінің бұғылырын тұғынан үріялар. Оны дайдым тұғынан үріялар. Қайылғы тұғынан үріяларым ордық жуға істіқадері, үнімен екенне арейдағына тауылдағын. Осынан өрек үйрүлак Евгендан Ергендер ылар мега өтө табылыптыр. Олок жеске етте болгон эре кадыр табылдар курду карадабыт. Бунутан эти билигине эхитти бит, эти агагат интервьютер аны этере битче. Мен бутан нагыл ырыалары аяр бүнсө билибин ген. Аа, Олин жакчы кини ичерлери бир жакка ордук истеңнер болар. Кини айылгага хаджан онна айырын сөбүлүрөбүт. Офсайнан айылга ото дияппен баарабын кинини. Ырыалары төрөбү дойдуну таптырга
бу айылганы тояр көрегейин катынчанын да олы систиңдер илэхтер олыһым бу саха жонун сүрдэган бейлеригер тардаллар убуяллар сөбүлетеллер мен нахай согачыбын алхаска мандык бирсен хал бирсевит жондор буттан истечибин о жеби хикинини истен бага эти уркку чарайы театр этеди аха олонно кини концертлорун кини рэтин истелорум көтөлөрөр курду кетим ийин ден кепсиллер эрек нахай согабын отолчакчын оболла ажыбыт да народ тапталын убут рыгыт А так жиңа бастан логыллабат эбит. Келин улдыр болбут. Офсайнан ырыс урыян сагалабыттан бу битек сылыгардылы 14 ресыл. 14 ресыл кени аян тутан калбыт эбит. Оны сүрдә гадда элбәге айбыт. Оны сән тугая кайда так курдук, тегилди күн бүгүнгә йери жан үйләге ирәләре. Аннаксе. Ота кени эти ачтыр Маяга көмүлдән кайтар. Маяга көмүлдән сытар. Аны ул барыта атта болланы титмас, ул көмүлдән сытар сергердә. Онтон кини именно памятнигин атынан болганы хатын үйнән таксыбыт. Били Илдир хатынчаны бараксан дип күрдүк. Ити кепшедим ни Денис Данилов бул буттен. Аннуллана автобиография хурып. Эп. Аннуллатан бу унагас чыгыла хурып да ябатта. Аннуны хурып биткелер өттүгөр. Тоонун циклична эмнелери улата бир теманы барат түнү бары кайсканан рый мийин ордуктардыр ден. Онун Иван Гоголев Лена Тындылгындарга Семен Данилов полкинген омурунюктары өлебин салгы ыытыам дейт. Улуу кыйганан убайдырым керестирин жоннагы оңорбут кии ден сана эми үйе кая тутур. Күн жыл аан эртуу эмет таксыяктаак жен эрел сана бар ден. Эти уунагас чыйла хоруяр, онун хүдү беш чыйла уок болот. Онун кинетон эмнеге өттөр хүддак Өлбәк буланнарда битенлеге битте. Онна бу Нюрба драм театры Нюрба драм театры Лели көтәре хиҗәр итендә. Түгәннең туханамын гөрги мен бу үетитигә үлелән кәлбит сахабыт маны җонугар бу кин Валерий Ноев оғыларын, оны сенерін аттарттан дирин мақталбын итенләр яқпын барабын. Күнде гәлҗеттер. Анастасия Валерьевна, Валерий Валерьевич, бүгінде бұл қылғыз біремеға келен сәйін сірі береге үлтітабы кетігер, ағағыт тұхынан кепсәбек кетігер, ешірапайта мақтана бұд мейхана барды, көрәшілер бұд олығынден үйелбі пұлықтақтыр бұл сүгірілер, ұтықтыр кейлерін оғылара бүгін ағаларын тұхынан кепсәбек келіктен үйелбі пұлықтақтыр. Барға мақтап болтын, күнді көрәшілер бұд бүгін сәйін сірі береге Саха Тапталлах ыры аяатчыта мелодияга Валерий Ноев төрөбүтө агын сылын көрсө кени төрөппүт оголора Анастасия вонна Валерий Ноевтер элдитадылар. Булгумда деген барга мактал булуктун келер сен сири бирини сеңере Сергей көрөгүтүгөр ыңырабыт көрсө кадери.